bag nga bigatyo na yung bag nga rabiyo gagayem kailian nga Pilipino datay amin nga datay amin nga Pilipino sa dinamantiyan nyo treto nga gundaway at kablawan na kayo ti nasayat nga kasasaad at bigatyo na yung bag nga rabiyo gagayem kailian nga Pilipino datay amin inumpisan ulit. Datay amin nga Pilipino sa inumpisan ulit. Sige. May pinindot ako eh. Tuloy lang. Dapat umpisan ulit eh. Sige, tuloy lang. Okay. Okay, tuloy lang. Kaya dali nga kung tawag kagayam, kakailian, kaya't kuman nga ipadanon ka na kayo, dahil ito yung mensahe, kaya't umuna-unay, yung mamakman tipagbagi ka na kayo sa ni Nathaniel Banggad, nga may isang miyembro di TBC ag talong atawinin, kaya't nasayat o nga panagkakadwa, kaya't panagagayam, ti panakaikadwak iti daytoy nga grupo, kung ito nga komunidad, kaya't kumamit nga idanong ka na kayo ti nasaya at nga banag nga mapasama no na kayo kat kadwa na kayo ti dito nga komunidad. Dito nga komunidad katimakon ko ng TBC. Anyari ta TBC? TBC is the Billion Coin Community. Nga dito kat nangrugi pa lang di 2016, March 2016, katagtalong nga tawanan, nga dito nga sistema isa timakon ko na tayo nga panagduras no panagado no panakailapsot kada kita nyaman nga rigrigat kada tayo nga pinansyal kahit nga mapasamak nga direto nga panagkakadwa tayo kat maawatan nyo no anya talaga tayo nga TBC so nga kahit po kumang idanong ka na kayo panaka-explicar na dito nga TBC kada kayo. Di TBC nga makon ko na sa decentralized nga sistema nga dito ket awan iti may kanunong otoridad nang na kadagiti bangko no ket iti may isang proseso nga makon ko na nga decentralized so di pan nakai tulod pan nakai pauit no pan nakai danon iti nyaman nga gatad nyaman nga patig diretso kadagiti sa sino man nga pangipatuludan tayo. Daytoy TBC ket adan iti kabukbukodan ng sistema kan plataporma daytoy ket sistema kon kuna tayong tumakdakkel iti pateg na ken gatad na kabayatan nga umad-adumot iti miyembro iti nga komunidad. Isu nga nasayaat nga wagas nga mabalin tayo nga kun nga panagin best tayo no mabalin tayo ti makikadwa kahit no miyembro ka niti daytoy adayan kati gundaway nga anyaman nga pateg nga ataken ka kahit mabalin nga umado ket ti gundawayan mi uno ti gamgamgamon mi sdi madanon tayo iti kayat ti nang partwa ti daytoy nga numero 2 uno bilang dagiti miyembro ti daraminti nga lubong ket dumanon tayo ti may 1 bilyon ket kalpasan na mapasamak ton di pangkunkunang komunidad ngano saan uno ti daytoy nga komunidad ket maadan tayo niti gundaway nga panakaaramat no panaggastos no panagbayad kadagiti nyaman nga serbisyo no kunan tayo nyaman ti ket mo nga pangibanagan ti dayta nga igiganam nga gatad. Okay, isu nga napintas nga gundaway gagayem ti daytoy muna nga broadcast no kunak man lang nen adak pati trial broadcast dati technical problem na inulit ko rito nga gundaway kada kayong nakasubaybay iti mununa kahit kung rugyan tayo iti pan naka-explicar tapos no madante tinananay nga pan nakaamo no knowledge kay makon ko na tayo tapos no nasaya iti pan nakaawat yo no panangusariyon ton no adda kayo dayta nga sistema. Alawan nga kakagagayem kakadwa daytoy palang tagpatingga kaya na-explicar ko ti TBC kun daytoy kay sistema na
no kasano nga dumakdakkel ken kasano ti panagaduna nga ti pakaramatan na daytoy nga makon ko natin ti barbaro nga teknolohiya uno blockchain makon ko na ti barbaro nga sistema iti panagusar ti internet nga panagpipinasa iti anyaman nga sistema nga makon ko na tayo nga usaron tayo iti internet. So kagayon gikita tayo ito no bigat palubos tapo ada ti kun daway yo kadawat at manasubaybayan nyo rito kat no maadaan tayo iti nananay nga panakamo no sirib iti nga plataforma. Thank you very much kat agyaman na kiti kun daway ta dati kakadwak iti dito nga lugar kung kasano ti panakaidanon na dati ito Joseph Creation dito Muñoz Quezon City adok ni tekin ko ti dito may isang merchant nga no may samotin nga kabilang dito ken kastamotin ni Sir Noli Rabel so ti pinaka send button host me dito Pilipinas iti Tagalog version at mabaling nga danto ti kundaway nga mamamuhiso na kadungog kayo iti Tagalog no kaya iti Bisaya ada ti Ilocano ada ti English ken dagdudu mga lingwa iti interaminti nga lubong. So kaya magyaman ak ti nga kundaway ket nakikita tayo tuntunon bigat. God bless you. Okay na? Tapos ka na. Okay na. Ngayon, ilalagay na natin sa para ma-credit na.